күхүңү үтүү күнүнөн күндүү тирген берини көрөчүлөр. Бүгүн биһиги ылжытыы келлибит, бары билер Татьяна Охлопковага кини сибекки үннөрөр фермер. Бүгүн кини сүбелеринен биһиги кайттак бу гладиолустар, луковицалар сибеккилери карыстыр бүтүн, аны аныгыскы хылга үннөрөр бүтүн. Тугунан үчөдик биһиге үйрөтүдин. Багаана алахпын Татьяна Дарава. Дараваларын үтө күннөн күндү көрөчүлөр. Пожалуйста, бегите к рыбе фермы утвер, бегите к рыбе кулидеха, он на бу кстыка хайдах кюхун многолетник унелери харастырга хараярга кадрю, он на бу тут семена хайдахом ярыгами к рыбе кепсенгдех пита. Ага, бу холобур подсолнухтур дивет, да. Бу подсолнухтур эйеха бери кып каралар дивет, да. Ага. Бу кетонгороргор. Ага. Анта бу агая устукана каалдыранган кинлертен семалаган. Ага, семете бу сите турар. Ага. Холобура ол кыркый оголору ол туралдар. Бли расстояниетин кыргыннах бунан размера кыра болор хэ. Дөхөннөн улаханны расстояние беребит, отчоннан бу төбөтө улхан болор. Онда бу семете барты бу ихичи сите туралдар. Бу балаган ия ортотугар ин дете костон билемнен улак бутмантан. Бу сорттар. Тохроктор гибридтер бу сорттар нарохом ябут семени. А так бу сенилдер? Сенилдер, ага, сенилдер. Ага. Маны сияқка дөхөп. Ага. Тоғында злаковайдыры наға сөбілуін? Ол букеттер бар, барларыга злаковай үнәләре угавыт. Онтон холобура бидестере бу бризаден, трисунка ген. Манык үшө байдык, манык тыгырыген. У мантан кине холобура бу сиппит уже семете. Манык аламын, манык кине, манык бытырытавын. Онна бу каз бидди бу чешуйкатын көксөтүгер семете хатар. Онтон бу заяча хвост билер булуктахыт, әлбәхке. Бу заяча хвостик эми игер семе баглак, аны карагат бу ухун түтө барды. Бу ухун түтүттө мандык остица деген эле. Аны мандык таттакка бу кетер семелери. Мандык аны ме караяут. Мунна сөһөм хөбүлүр злаковайым бу паникум фонтан деген. Бу кетер. Бу холобура эми семега каалар бу үнәйим. Бу мандык кыргыстары бу кекко качым. Бу фонтан булганан бу каз бирди бу буга фонтанчика кыпкыркый бу уже хемитечир. Оны бу бир кыпкыраттан бомбон үнэйи таккар ди. Тахстан келекте. Хачы бетти. Мандык слакабайдыр бирин билем не хичи. Аркайты. Тэ бирема барары бу мандык сема хомуер кер. Тэн барар. Аркайты кичендер мандык үргү хичи. Үргү жаа. Эмитер мандык иже кирен жаага. Аркайты. Оны жа кын хагаланы тигер да. Аа, кехеттен кехе. Хәтренеди семи булыр әбитте. Амарандарда нимә хом юк кә бу амаран тарас көрүнгә барты бар. Бу мандык сәүше бу корал фонтан ген, коралловый фонтан ген бар. Аны бу мантта кайда алып семедә ханна бар. Күяга бар. Бу сәситәлек. Сәттәгәне мандык бу иҗе бу семедә банды. Бу такка энергия бәх булыр. Аны үсе хаятчылар, биле микрозелен күдүгөн устачылар, очол бәх булыр. Аны кырыты хаятактан биле кыннары бите менен устук. Бул туга коричневая бар, от күйөгө бар. Амарандыр. Чөй байынылыр. Мы на хантерене ди. Онто боже семетин бартын комуйдубут, онтон кине чоны курбут боллага ди. Курбут капыт болуктах, сипит болуктах. Ол холобура бу львиный зевпут сителиктер. Бу кинлер хорогор успейт. Антиринум. Мунта онна барыта гибрид таган, мантан хомуй баппут. Кинлери боллаганан мандык карыяк көп. Костон лавын онна комнатны хебекке курдук жебер калырык пүн сөп. Сүрбалтан сүрбалта сортах пүн. Онтон хамы эрекестерин онны кына. Семенне хатан. Аннык дүйнөгө көрдү көбүлүгүн бантеринум. Онтон бу ин мандык мен персиковый өндөрүн хавлүйүн. Мандык. Мандык сырдыга бар. Онда то сырдык маганы, ото он караңга дөңдөрү ордуробун эми. Темно бордовая эм бар эде. Ага, онто бу күхүн жебитер келер дебит дебит да. Күхүн жебитер келер дебит. Онда тугунан эн обработкалыгын. Отон үентен көйүптен аңызда. Фитоверм болун, отон жебитер билин ха күстө ажатыр тоомапыт. Фитоверминен. Фитоверм. Уга сурайан бараңнан биле тоо силистерегер кутаган дейт. Боругар кутаган. Боругар. Боругар кутаган. Онто анан бири визуальный осмотр булады. Для хоох, тоох, хоох побут үнэйлери таланды.
Раз уйнай. Раз Бу сеткалары интерьер гиллеры болу, дебатта. Бу тоқа нады найден ұйтықтыра, әтенкәп еқынғытта. Бу боллағынан тоқ, тутаргына. Бу төбелер олған бабылайды, бу сықырайдылар, хэ? Улап бұттыра олақ манны, бу манны күрдік төбелі ақ болатшылар. Оны ұяғын ақ бабы олан біле төбәт ой баққа бұтылғайын, оқтың қалын қалыр. Ол еттен бұ екі ен ярус ұрған. Олар доминин әтелгейін сеткавын, онна бұ қолғыра ориентируйсі дігінар бөрі чөй. Хорох шақ 20 сантиметр, шақ 10 сантиметр көт жүр, онна бұ онны үші байды клетка-клеткадынан тақын кәлер, олатын істағынан тарттан ефін бөрі. Чөй бағай. Чөй бітті. Очоны білі ән бүкие тонғырғыр, себеккейлерін молық мәннік чөрайын үші байды үші халда күрдік Атаға көне болықта. Ой, онна будекке вардах бутына олох. Эми ураты себеккелер үйнөн тураллар. Таняга. Бу ким болу? Жара күндү көрөчүдөр. Көрүңөрү. Таинг дек. Бу Василёктор. Бу беси егер себеккелер. Эп, оны бу же бу туга семети сиситен хатар. Бу алар аттан хомиё. А, алар аттан сирттен уже хомиё. Сирттен хомиё. Бу точно сиппит семелер. Манны кылабыт. Бу многолетник бота карары самосевым бәде сылай атканар. Қойттан қойттан ер. Мен бастан мандык бу он бит клетка көтө-көтө олор дубутун. Ага яхаттылар булади. Үз сылыгар мандык қоюгуны үмде. Э, алык. Бес егер олык борды көстүбөт, отту көстүбөт күнү күп көхөтө. Мендер көшөйдө. Аны мандык кылам барангыт. Билген подиумда ыгак көсөп, мандык кылан бытырдан кебе көйөп, эбетер морков курдук, сас биле қар улубутун кенеттен морков курдук аны кебе көйөп. Мына сылттан сылт такка турарман. Әлбәттә. О, теринумнар чыбалар. Бөттер бардак бутына астралары көрөбөт. Астралар. Де бу астра хайын наха гәҗерде. Дәгә. Ти кухан багырлак тук диллер дучалы чорная ножка диллер. Чорная ножка да бар, фузариоз да бар, гниллер да баллар. Бу үйнәрә сибеккәләр битте хамы хапыры сибеккән бу астра. Астра бу. Хагыры тияра. Тоны борын рас кына ханадан һәлбәх перегной кутымы канада. Хатыры-хатыры биле профилактическая обработка. Обработка лыгын ди астраны. Тоны нәһә әдден ха койт. Гынан бер бу ме успей дәвәт. Успей дәвәт. 1 сентябрь ме бу ага ягары буст. Бу тох кустовой астрогенами. Бу че ба астралар? Кый мелкая астралар. Китайскайдар дайте? Ха, китайские кустовые ген. Усе манна маганнара балары ти че байлар ме. Хризантема кудуктарды. Олар мум хиппиттары. Циньялар. Циньялардан ме хому йоққа хап семелерин. Теме тух бөгілер, мудрес бөгілер. Ити төбелерігер қапқар. Төбелерігер маннык бұл сөз сесителік. Хиттағынан маннык мечен ос, маннык острая бар, маннык төкінік теметі бар. Оны бігі именно маннык острайын қомындақпытна мақырова версеті таққар. Онтан төкінік оғыс боллағынан маннык ырмашқа күндік версеті таққар. Айсе. Түгел бәк. Я білләк бітті білігін. Қайды жүйіннәрі арар-ар бұтын дейбітті. Ол дельфиниумнар балар атналетнейдір. Ол балары мес емеға ден қарыстан тұрарауын. Әме еметін алағын мантан. Әме аларауын, аға. Бұ семенниктары бұғын жылар. Бұ бұла. Бұл от көхті. Бұ бұла коричневай қаттағынан отчағыны сетер. Наха чөй үнәйден хөвләтім ағай бұйыл. Бұ нені нәр многолетниктарынан үнәрәртім дельфиниумдары. Бұ балар төйді нәрін бұл бұттырынен оғантан таққа күн вазаға тұралдыр. Чөй бай, өрбай тұралдыр. Хөвләтім бұ кімден бар үсі интерегіне? Бұ мантын әмей хеймалағында, Таня. Мантын әмей лауын, аға. Бұ малюциалы ғы? Көрін өті, бұ нәға жікті. Ирландский колокольчиктен, ғы? Икі сады, онында үхі сады ұшки шырекаден. Аға, чөй тұхыттақ. Ой. Махита хаттах, лайм хаттах. Таня, ото бу көрөчүлөр айтыктыра ди, бу маннык хака херигер наха биллибет үнәйлер семелерин эн каттын алаганы. Оттун доктор, фермердер болон кытта хамлап атын кораттырыктан, онна мен бийге төрөп балтым Германия алыр. Кине онтон атлаган. Эй хайтер ди. Основное ден барда тох. Европа, Америка, Австралия, Япония семелер. Онны селекцияланмыт семелері, ән маннағаланған үйінлері рәвіккенде. Ақа херігер бірті чөйдік үйінерді.
Барата во батах, барата опытным путем, кемера чуйдюк, кемера куханды. Быйыл үс сыл бұт үлілайып біт. Онтон хин бұ ассортимент бұтын хин тағаран әрәуіт. Хатанар де? А, сылтан сыл хин бір эксперимент бағады. Бәм бұчуынай бұл өлігіттен тұқ бағады тұрарым, опыт бағады тұрарым. Бәйік тұғынан кепсең де бұ кәрәтчілерге? А, тұн... Әлбәқ Аллаху жандыр бұт, үс Аллах бұн, қырам еккеті, ұлханым оны еккеті. Бәм университетке, құты ұлы үлігінде университетке дәтсамын. Оны сөй материаловед, химик ұчуынай бұн. Вот. Тоды мұндық химикті олар бұл биологияннан жарықты. Бастан ұғырғы тағаттан ағалауыдым, қараттан ағалай ұқырғы петрушқа. Онтан бұл ағынан редисканнан, редиска бұл ағыны 10 сорт, морков бұл ағыны мен онтан таққа сорт, фиолеті бая мағана күйеға деу күрдік. Онтан бұл әр жонлардың әлбәқ ұғырғы тегеветтер болады. Емін тоғыр әлбәқ үсі ұғырғы тастақ. Өлейтін экспериментлер бұн бардың бұл тоққа себеккеге бірақты. Себеккеге бердіңде. Отан мен білер бінен әп, Таня, бұйыл тоғы ғонша ара сорт помидоры олырды бұды. Онықты, оны екіс часқа тоқты бұл кеніттен оны көрдір еқ бұд, оны кәпсе еқ бұдда, Таня. Те, оны бұл маңдық барын істек бұдына бігі хамай кері хевеккеге чуға хады бұдды бұдды. Бұл мен хамай-хамай хабілер хевеккеге мүйінен тұрар. Георгин ден. Таня, де бұл георгиннер тұстарынан сүбелер, әкенелері бігі екі сылығар қайдақ қарыстығы бұты. Бұл сыйыната олық ғынала хевеккелер деп әтті. Бұл луковицата дейін болар да? Бұл қолыбыра сите тұралылар, оны ұспейді абадылар. Бұл күндерге терен-түрен ұламын тепелесі бар келдері яғым. Бұл атак бұл ұзы бұғылдан бүппіт қолыбыр құртысқаны құста атаққа. Қара-қара бұл бір минут ақалла. Ой, құста отаққа болдағына маңнық. Дұрдаққа. Әддәттен білімне атағын. Маңнық, егер бұл маңнық, бұл тұқтар бақ күрдік тұқтар дақтыр, дилионка ден атырарсы. Бұл дилионканы маңнық, хамы шөй ден маңнық бәтінен қарайыққа шөй, өшінің шөй байды қалар. Қарағат маңық ұныр ұлғаттырды. Местем ұлғақ өлігіттен маңық ламбарамын аңарда тылығы бұд. Сәп. Отчығының компактын ұлғақ. Маңық ұйы бұд та ұйы бұд? Суя бұд. Суя бұд. Суя бұд, абработкалы бұд. Бұлі ағағас раналарын чоққоқ ұғабын, әбітер зүлуан қалы бұд, марганцов қалы бұд. Сәп. Бәрді өлі әпе құты. Бұл тоқты бұл кәніттен өсей хейдері кәпсеқ бітті Георгин тұғынан. Жа бұл Георгины Луковицылтың клубнетің тұтан тұрабыд, құртоскатың деққа деват таға қалы. Мен болғаны бұлырын бұл маңнығы ғуен барамын күчаққа ұқ бұтым. Онтым үлі ал бұды. Қайдық бігеге анығысқы ғылға бұды қарысты бұды, тиерді бұды. Онтын кені болғанын минусовой температура түйе ұқтақ. Где-то 5-9 градус үшігей оптимальны. Оны мен кенлерге анан специально бұл маңдық луковичіндер бұн қарыстырғына 2 холодильниктақпын. Простой холодильниктер. Де продукты холодильниктері. Қолбанан туралы? Қолбанан туралы. Бұл оны біле тоққа қоропқағы көбін. Оны вермикулит көтауын. Қатан қалбадыңына сеген тұтар. Оны маңдық герметичні упаковкалы сортарын, ағаттарын құрге-құрге қарияды. Ота ол упаковката халаппан болырды, өбетер бұмағы? Крафт пакет. Пакет, да. Хем бітті тынық тақпыла келеді ол. Бұмағы пакеті ғар ұған барамыд. Ағатын құрге бұд, оны қалыр де. Бұд. Ота хуергар бұрыстой оны хуя бұд? Тұқы фитоспорин. Фитоспорин. Фитоспорин үшін. Так, ұлған керін бастан бұрыстой ұғы сұйыл, онтан те ембір маңық сұтыра төхөбін. Бүйінің көйірін ғырытын алар бұл. Әп, онны жа бігі маңына луковица арағын көрі бітті. Жа бұл хевек кетті ағалыққа. Бұл кері себек кебі тағы? Каллы. Каллы ден. Көріңгітуі араз жүгінне. Онны бұл құртосқата? Құртосқата қолы бұра. Мен бұлырын кенін үлетен кәспетім. Қалан түспетін кәнеттен мантықатай үлліян қалан бұл сілес болан бұны туға ғырытын алара түхәрін құртосқаты ғытиян қалбыды. Ол қығын ғытан әрін. Олегеттен бұйыл бұлағанан мандық күндім. Әрді құстадым.
он слаз гаражка манык. Бу сибирдага бәйте сахаран бу питаниятын аллара клубинга интернет кетеям. Кетес питин кенеттен мантыкатын үрдүтүн буган кебия. Мына бу хаттускада бу чөй бай. Бу хаттускада. Мына чөй делек кыбыскатаны. Ага, улап бу туна бусы оглом муттарин хэ. Балар буны ол ме халдинникка ме чөй байдык. Пакетти пакетти бун сорттарынан араран угурдуё. Карата да бар, магана да бар. Оранжевый бит да бар. Розовый да бар. Эдбахчигне. Или свадебный букет командных себеккилеры тот таллар, дебетте? Ага. Вот. Он-то он на бухагамы хевлю себекким ранункулюс. Кини боллаганан тух сас себеккилер хэ. Она сайны устота буха мандык ситер. Кини роза курдук хэ. Ону боллагана кинине мандык осьминожкалар. Бу мандык... Хас бидди штуката мандык бидди осьминога тэ хэ. Он-то бу бидди гнездоның кораун бу 2, 3, 4, 5, 6. Алтта енгіні әл бір мандық. Ой, алтта расады ғытыр дек қалі. Аға, бұл жа анығыз қығығы алтта әбекке болыр. Бір бол баққа. Мандық әме әл білдер. Бұл мандық ұлақаны күрі яғанда? Бұл мандық. Бұл бұл ерхіт жыра. Сәп. Наға қыралар хорғар себеккілі әбәттір. Оны мандық қырқидыры тұспа олырды. Онтың бұл ұлақаттары уже биди-биди мандық. Тағарым. Бұл ұйыты кербітеп, бұл семелерге менің атылығынды. Онтан пока оны көбіонға тақалып. Ага. Бар кенеке тұқой доқпыт. Аны ұзғылға бұл букеттері әрәтілігінде. Күрек қары бұл ұранын күліс ден себеккені. Анемоны. Анемоны де бұл ол. Наға чөй. Бұл әме семетін ұлағынды әбетер бұл әме қортоскалақты. Көп көркей маны күлбішок. Тоқ күрдік. Қамысқа күрдіктір. Пока хебеккілі туралар ден тұппа күдіру. Атак бұл қағын түстіғанан мен маны биде-биде қосты оғым. Оны үші бұл кенде ұранын күліс, онын бұл анимоны қарайыты олық бұрысты. Кенде в комнатных условиях. Қатан қалар, оны өлбі күрдік болар. Онтан сас болағына мен ұғып тақпыны мен маны тақпыны. Мак курдуга бар. Макрага бади күрүңүтү. Бу манды ким? Бу манды сорт, бу ханга көрдүм бу. Быйыл ханга сага сорттор келдир. Ай чүгөтти. Жөй байлар. Петриница ден. Писат. Кандак биреме булган этени. Ал бахыбек киди. Ту манда таксан сынылаун. Эмне наган? Ага, просто оголлордан, оголлордан кватан таксан ген манда дегенде. Ага, просто кватан таксан. Сүйтен қалауым бұнда. Ага. Оны бұй ме луковица рағын көріп өтті. Бұ балар тұстарынан кәпсең, да? Бұ саас біле ұстып өтті. Ага. Бұ кенілер жі тюльпаннар бұд жылы жоқ. Ай, тюльпаннар көрің әрі көркіндір. Тюльпаннары растадым. Бастан ағандыры қататша қатан қалыр. Маны таға ең ұнырық бай болар. Онты маны еген чешуйкатын маны расты-расты көрдіқ бүтінен. Еге чөй ба маны ұпырас бұқтар таққан көрелер. Малары болағанан мен тоқылыр доғым. Септигім үрдігі оралар доғым. Септиг үрдігі әрді. Тағаджа? Тағаджа. Қыстабыда жегенде бұлырын. Қыстабыда әрі бұл стройка көлін ұғы барын қалбыттыры. Бір ей бұға маңдық ұғы тұранлар өлі қалбыттыры. Но оның шанс бар өте анадық. О дейтін оны барып. Ақа әрігер өчіңі септиг тақ. Жеғат тәгір септиг бар боланы септиг үрдігі өрі. Тюльпанны үйіндіріңден сөбе берір таңе. Бұл оның жүй нарцисттар да балылар, бұл жүй селеген тардан әрер, бұл білген хамы үші біреме әп олар тұрғы. Кені бұлген олық тұмды күхін еңінен селеген тардықтақ, білімнен яқтақ. Түйінден ұлған селестақ, отчынан үші үйекке тардыр. Хөбекілі күрді. Тенелер де бұл үкөбетсалар дек. Бұл нарцис едевиті. Атак бұл сәрей біремеде бұмандықтары селдері деде. Тюльпан. Тюльпан сәнелдер. Антан бұл? Ана крокус да бар, мускари да бар, әлбәлдіқтар фритиляри бар. Оны үсті же бұл күхін гладиолус қортос қатыналалар дей. Оны әме тахара бұд? Әме тахара бұд. Туғын әме сәбірдаға ме қатарын кәтәхі бет. Әті сәбірді қатағының кәтәхір үші тоғы де тақы біле. Тоқ бар питанияда маңық аллара клубенігер қағанар. Әп оны кәтістақ бетінен, өшіріні үшіндік қарынық бет. Әт оны қыстық бет. Аха. Мақта ал сүбелеріңе хінде бәтті. Жәмен бүгін ке барымын луковицалар бұн барытын қостуыр әбіппен. Жә оны Белем, нейрі өппін де. Суян тараңа. Бұдекке бардақ бұтыны бігеге таңе помидордырын көрөбін. Таңе себеккенері үйіндер бәткені әлбәқ-әлбәқ помидоры үйіндерер. Жә,
Пожалуйста. Коллекционер, будь я пола. И кюз бегает в сортах, пон коллекции. И кюз бегает, если сюда пипет, то он ден. Вот тут слай где-то агонча такая сорт доллар до места барбула. Тип лисяга был тип индетерминатный сорт дахпон. Он на был ханга новинка ларом ден был проект томатный гномы денер. Кинер была на бы тахджангу томаттары, он на был индетерминатный улхан сорты буквы буттер, он на бу тахджи уйндерерге манна кулхаттары да лыгка хапе бутянады. Бу имея барт, бу ман бу икки улхан жаак бу барты тахджи уйндер. Бугаталлар, бугаталлар. Ага. Таня, бу помидордарга өсе кирелик битинан ыйты кирбите. Тюльпанлары билигин олар дуаха септу дебит. Ага, билигин как раз амай олардар биреме кини силиин тардынады. Ааа, очана билигин ити луковицалары, онны оламмыт симетелян кебе. Ага, дирин хогустук три высоты луковицы булуқтах. Бу луковица вот холобура манныг ти. Онда кинитагар икки төгіл манныг. Үддюдюер дитти, дринняға көм-көмеқ дақпыд. Тоқ бар луковицынайға оның бір ауылы бар. Үттіңіне ұлғандағын отчынан дірін хоғыз. Кіркі луковицылар бұтын жарасы оғызды көмәбіт. Онна умнан кебеевте. Онна пока умнан кебеевте. Ага. Састах сахта. Ага, пока ден хаска делаже, хар улор делаже. Хар улу. Оно се бир йоқ хеп. Септик бут аларатын эргалас булади. Ага. Бигене тымлыу түеттен булади. Ага. Ол хеттен туна нэр бир йоме мен бир. Эпа ха. Я хама хебилюр бу томатын каннығы. Хама хебилюр томат. А. Сержант пепперны болу. Бугатар. Дере? Кырмыты. Ой, джухин, ураты бағай, дей? Ага, джухине де чуй, амтане де чуй, оны уражайын ханырык. Ага. Урагат бұл бир кистешка айтшыр. Уаа. Мандык қолыбыра қастағыны таққар. Ага, чуй, бұл кистевой гроссеттер денер балар. Хэ, бұл чери, хэ, манна әлбеға дәл бесе еппет. Ага. Оны мандык раз әлбеға. Олық чүйдік табылынағаны бейін чеке мандык чери болуын сөв. Таня, антон, бұл помидордарғынан туық нағаны? Помидордарғынан тон кәлбит бар бұт жону барларын хатауын. Дегустация бұғаты үйті бұт аймақтар бұнан, подругалар бұнан. Тоны бірі саманға кіргіттар кәлендеріме дегустация бол бұт. Дәл бәқ онны манны барарға, онны хороғын үттөмей атылы бұт. Отын, Таня, бұ барытын болланы ағағас борға херге олырды бақ болланың дейін? Основное бұ теплисе қала. Теплисе кенді Ага. Теплицыны барын көрөбүт да? Көрөкө. Так, багы барту хомуй бутум. Каян эрелдериде. Оне же перис бөт эми хатарабитти. Теплица тиек бетерди перистер тустарына эми хырда теңди. Перистер эми тарас доктор балар. Гибридтерден уже көстүм. Эти томаттар болдун, перистер болдун барды сортовойдыр. Ага. Мантан килдертен барлардан семелерин эми хак караяв. Ай, улагын. Ага, уну районирование деген болот булай. Ага. Акклиматизация, ага. Бли, адаптация. Кастан сылтан сыл урожайын ауладан егер, бей условия бұдат, септяқтік үйнен бли, туғын наследственный ау улар ен егер. Аннық болады. Бұ ем мандық инсемелер өбдігін итальянский ден. Ага. Маны мандық аңардан барамын тоққа, грилгі. Ай. Сопол острый перестер денлер балар. Ага. Аннар бар еді мұнда. Кені ол острый да болдық, тоқ да болдық. Сладкай да болдық. Сладкай да болдық бұ жылыр. Уай, кәрімізге. Найт өйдерді. Үчөй бамдан нақтыр. Бақылажаны мені айыбілен үндіріп. Бұл үйс сұрды ғатыр. Тә, теплесе де кебілейін бар еқпетті бәт та. Таңе, тағаджы үйнер хевек келерейін, помидордарын көрді бүт. Онна жә, теплесе бар еққа. Ол бары неген гладиолыстар тұғынан ұйты кер бүт. Бұл үйте луковиц. Севеккелер дөде біттер. Севеккелер, аныңыз күлгі дек. Севеккелер. Размерін ұлбып болықтақ. Бұ менлері қойыт атылыр. Қойыт пайыт ұлбытым пасадышынан бәсе егай бидді кәдбіті. Жәрі бұ гладиолыстары көрің әрі. Мен манна баппаппын тағығар тұруым. Тәне көпсең. Саңа сетен әрәлдер. 1 сентябрьдер құрықты бұс пейді атылыр. Мені октябрға дере, мені қырғы пушқа қол бачым. Отчаңын өсі бір үй бар үйнерлерігер. Оны құртусқаты сетерігер. Олы бұра мені бұғылды бұта қанын. Е, оны букеттарға. Букеттарға. Қалар мені букет. Ей, гладиолыстары деққа. Олы бұра сетерігі. Бұта ғасты. Бұл себеккеден біз бұтым. Бұл материнская туға құртусқаты бұғыттыр. Кені үрдітуер бұл деткада.
үйнерхеп. Маны қолы бір икі ем болын сөп, оны бұл білейін қайық бұд. Әме кәқттен, сахаран бүппітін кәнеттен, мандықатын материнскайттен, мандық арарам барам бұд, суын сотан барам бұд, мандық бұхан барам бұд, әме қаладинекка күстатыр ұрдық. Бір минута қалла, бүті оғардылы, күнді көрәтшілер. Таня гладиолустарын көрді бұд, оны успейден помидор теплесетін. Көрдіруққа бұл мандық, бартын бұстың де астарын. Астарын бәе бартын бұға? Ага, были севердан, кыргырбын, хюблявэппин, бара хюбердахтахтар, но были нха джунгли бо батынгы на химбир хайю. Ага. Кыргырын бұхан. Читаняға бігігі күні да хуптуғы джекпытын күрдік дебатта. Әлбіғі да әлбіғі білеққа хэп, олық хүрбі 5 минутеден наха ғаяқте улахан мақтал көрдіргіккер, сүбелергер. Бігігі барытын етіні тұттуғы бұд, онна анығысқы ғылға гладиолус, ирис арағын үннерек бет. Анығысқы көрсөк қадері. Көрсөк қадері.